Empat-empat penjuru Ketemu dengan baik. Lamun menu jande atau dalem gitu dia sik dinde kembali kita. Mele dua sama toko-tokonya sik bare lueq gitu. Aran pejabat tapi ndeq tao aran saq nyiklan-nyiklan bu. Lepo, kita iwan deh. Sama dulu entah. Atau dalem bangnya sik dinde. Anu mulane gatik di amaq-amaq tuh. Atau linggul senina nurut atau lain nurut beto. Inna rji'un apa pun tadi kanggo lalo rentang kecilnya coba. Astagfirullahaladzim. Tulen-tulen tao. Biasalah, Ibu. Ayah itu kan setia orangnya, Ibu. Lamun dia kekal ndak setia lalu, jadi dia sulit. Iya, kata kamu, Ari. Di bau di bilin nah, Ari. Nah, ane di ane. Kita kena di bawah poset, tapi kita ketemu. Dia tahu teduk. Dia tahu teduk. Dia pesan kamu apa saya? Ini kemana? Kita pesan tentu. Ane di. kali. Mele dengar suara aku. Ibu, aku pengen dengar suaranya Ibu. Ya, mele dengar suara beda. Iya, Ibu. Suara anu. Layang-layang. Bagaimana kalau Ibu sama Ayah duet saja? Oh, beda pokoknya seneng, beda yang hibur, beda bener-bener. Pokoknya mele tumbak dah. Sing beli anak-anak, kau tumbak beli inan juga sini besok. Aduh, aduh, Bang Kodir. Salah, Dede. Abang Kadir terus, yang ingat. Mau Abang Akon, dia ingat. Abang Hasan, abangku sayang. Mana? Elah, anu kapus tu. Aku das dulu di teh. Selalu jualan anak ke kiri. Lamun-lamun yang bertiga anak ke bareh. Mahal-mahal sih ke anu. Saya tahu kendaraan. Berani kali anak tu. Ini di depan kan? Ada. Lagu sini ada yang berani depan dulu. Mau apa tahu? Ada mau di ya. Hormat diri hamba, Ayahanda Prabu. Benarkah itu, Dinda Ayu? Benar, Ayahanda Prabu. Terima kasih, Dinda Ayu. Karena memang demikian, dengan kebersamaan kita semua di sini dalam perkumpulan ini, tentu sekali aku sebagai sang suami sangat senang sekali, Dinda. Nah, tapi begini, Dinda. Ini sebenarnya pertemuan ini di Pasar Padaku, Dinda Ayu. Aku kepingin sekali namanya itu hiburan, Dinda. Bagaimana, Dinda, menurut kamu, Dinda Ayu? Kanda Prabu, saya akan mencobanya, Kanda Prabu. Baik. Kalau gitu, aku sudah kamu betul-betul menghibur kita. Baiklah, istriku. Kami sudah siap. Apa sudah selesai? Terima kasih, Dinda, untuk kita juga di sini, Paman. Baik, Dinda. Silakan. Baiklah, Senopati. Sudah masuk jalan tugasmu. Jadi aku persilakan kembali berdiri dengan baik. Dan daya. Karena sesudahnya Senopati, bagaimana kalau kamu segera libur? Kita semua juga di sini, Daya. Baik, Yang Mulia. Silakan. Thank you.